Est-ce que Madame Hodé est معنا؟ Oui. سلامة Madame. تفضل كان نبداو في الميكاترونيك. Oui. أعطيك الكلمة. Merci. Merci Khalifa, merci à tous les organisateurs. Rebonjour à tous. Inch'Allah, كل عام وانتم حيين بخير. Inch'Allah عائلاتكم لاباس وإنشالله نشوفوا بعضنا في الخير. Je suis très honorée d'être parmi vous aussi, mais en tant que membre I3E aussi, hein. Et en tant que conseillère de club I3E avant, j'ai laissé un peu le haq vu mon indisponibilité, mais je sais ce que c'est le dynamisme des étudiants à l'I3E et particulièrement à l'ENI Carthage. Et je crois que je ne peux que me rejoindre à Madame Kamoun, à Sihal de Nouri, à Madame Najla Issé ou Youssirayt Mrazoueni pour dire que c'est le meilleur témoignage de l'activité, du dynamisme des étudiants, de nos clubs, que de voir aujourd'hui cette initiative. Je vous remercie encore pour l'invitation. Je vais me permettre aussi de partager avec vous une présentation que j'ai donc préparée pour présenter la mécatronique. Est-ce que vous avez l'écran? دقيقة مدام أنا حيت البارتاج باش نخليك l'accès. Oui, c'est bon, madame. Très bien. Donc, voilà, je me représente de nouveau. Madame Hodé Benataya épouse cet homme. Je suis maître de conférence en système électrique au département génie électrique. J'interviens dans les deux spécialités, la mécatronique et l'infotronique. Donc, j'ai intervenu un peu tout à l'heure pour ceux qui étaient avec nous dans la formation infotronique. Je ne peux pas faire ni la publicité pour l'une ni la publicité pour l'autre. C'est une présentation parce que vous allez voir que ce sont des profils différents, mais ce sont tous les deux des profils très porteurs d'embauche et de débouchés pour un ingénieur spécialiste dans l'une ou l'autre. Bon, ce que je n'ai pas écrit aussi aujourd'hui, je porte la casquette aussi de la présidente du comité qualité à l'ENI Carthage. Et dans ce cadre-là, nous travaillons nous commençons à travailler sur l'accréditation des diplômes, de tous les diplômes d'ingénieurs de l'ENI Carthage, en collaboration avec les directeurs du département et avec les enseignants intervenant dans tous les départements et bien évidemment en collaboration avec toute la direction, le staff administratif, le staff technique, la direction des études et des stages et nos partenaires industriels qui sont nombreux. Donc aujourd'hui, je vais plutôt présenter donc la spécialité mécatronique et je vous propose les 3 points suivants. D'abord, qu'est-ce que la mécatronique? Ensuite, comment se fait ou s'enseigne la mécatronique à l'ENI Carthage? Et quels sont les différentes débouchés qui attendent un ingénieur mécatronicien? Donc d'abord, qu'est-ce que la mécatronique? Donc la mécatronique est un croisement de disciplines et de technologies fondamentales. Les technologies fondamentales qui sont enseignées dans pas mal de spécialités à part, de spécialités classiques, je dirais, dans les écoles d'ingénieurs, qui sont l'électronique, l'électrotechnique. Alors, la différence entre l'électronique et l'électrotechnique, c'est les niveaux de courant. Donc, c'est généralement l'électronique, c'est la science des courants faibles. Et l'électrotechnique, c'est la science des courants forts. Donc, c'est ça un peu la différence ou différents niveaux de tension. Mais c'est aussi l'automatique, la mécanique et l'informatique industrielle. Généralement, dans les formations classiques, l'informatique industrielle, l'électronique, l'électrotechnique et l'automatique sont les composantes fondamentales du génie électrique, ce qu'on appelait avant le génie électrique. Et la mécanique est une spécialité à part qui s'enseigne dans les départements de génie mécanique des écoles d'ingénieurs classiques. On a voulu donc faire un croisement des différentes disciplines. Pourquoi? Pour concevoir, dimensionner
et réaliser des produits ou des systèmes mécatroniques. Donc, ce sont des croisements de disciplines qui vont nous mener vers des systèmes qui sont de plus en plus complexes et qui présentent de plus en plus d'interactions entre les différentes disciplines, à savoir des disciplines qu'on traitait avant uniquement dans le génie électrique, ou alors des disciplines qui ont été traitées jusque-là par des ingénieurs purement mécaniciens et ou informaticiens. Et ces systèmes-là, pourquoi ils deviennent complexes? Parce qu'on va mettre des pièces mécaniques qui ne sont plus, entre guillemets, statiques ou qui n'ont pas d'interaction avec d'autres pièces. Ces pièces-là vont être intégrées dans des systèmes, elles vont être munies de mouvements, elles vont être animées à l'aide d'actionneurs, à l'aide de machines, parce qu'on va devoir créer des mouvements complexes à différents degrés de liberté. Ils sont instrumentés par des capteurs, donc on va mettre des capteurs un peu partout pour récolter le maximum d'informations sur ce mouvement-là, sur ces pièces-là, sur peut-être même leur état leur état de santé, leur principe ou leur mode de fonctionnement. Elles sont aussi contrôlées par des automates parce que généralement, ce sont aussi des pièces auxquelles on n'a pas forcément accès. Donc, ce sont des pièces qui sont intégrées dans des systèmes de production industrielle ou dans un avion ou dans un automobile ou dans des véhicules autonomes, etc. et qui sont contrôlées et commandées à l'aide de l'informatique. Donc, il y a des microprocesseurs, il y a des microcontrôleurs, il y a des systèmes embarqués qui vont permettre de faire acheminer les signaux de contrôle-commande. Donc, c'est assez complexe. Vous avez toujours le partage, hein, ça passe, c'est bon? Oui, madame Audrey. Très bien. Donc, au fait, vous allez voir ici par cette espèce de fleur le croisement entre les différentes sciences fondamentales qui se traitaient de façon classique avant, mais étant donné la complexité des systèmes, on va les regrouper ensemble dans un système. Donc, au lieu de faire appel à différents spécialistes, mais attention, les spécialistes, c'est encore d'actualité, on va avoir besoin de quelqu'un avec nous dans l'équipe qui a une vue beaucoup plus globale du système et qui peut comprendre les choses de façon pointue dans les différentes spécialités qui se prenaient à part entière. Et donc, vous voyez ici l'automatique, l'électronique, l'informatique et la mécanique qui se mettent ensemble pour créer la mécatronique. Dans l'automatique, avant, on avait besoin de systèmes donc de contrôle, hein, mais on avait besoin aussi d'électronique pour les réaliser parce qu'on a besoin de mettre des amplificateurs opérationnels, on a besoin de traiter les signaux numériques et analogiques au niveau d'une carte électronique de contrôle. Les systèmes de commande, c'est l'informatique qui permet d'envoyer des signaux de commande, mais l'informatique permet aussi de modéliser, de traduire ça sous forme de programme, de faire de la CAO. Ça, c'est en relation aussi avec la mécanique qui permettait avec l'électronique donc de mettre en place des systèmes électromécaniques, tels que par exemple des systèmes de pompage avec des vannes, tels que des systèmes hydropneumatiques dans les avions, etc. Tout ça ensemble fait qu'on a besoin de gens qui ont un regard beaucoup plus complet sur un système complexe, qui ne soit pas uniquement spécialiste dans quelque chose qui est très pointu. Et ce n'est pas suffisant de parler que des matières. On a besoin, pour faire tout ça, de faire une conception, c'est-à-dire de proposer quelque chose de nouveau ou de concevoir quelque chose de complémentaire à un système. On a besoin de modéliser, c'est-à-dire de représenter le système par des équations, de mettre ces équations-là sous forme d'algorithmes. On a besoin de simuler, c'est-à-dire de voir sur l'ordinateur, avant de passer à la vie réelle, à quoi peut ressembler ce produit, à quoi peut ressembler ses fonctions, à quoi peut ressembler ses outputs, donc de faire des simulations de différents scénarios de fonctionnement, d'implémenter
Et une fois qu'on a conçu, qu'on a écrit le programme de commande, il faut le mettre sur un système embarqué, il faut le coder et il faut le mettre sur un chip de type microcontrôleur, processeur, DSP, etc. On a besoin aussi de faire des tests, donc des tests que ce soit en on ou en off. Donc des tests en off, c'est-à-dire on peut les faire sur ordinateur avant de passer au produit réel, où on a aussi besoin de tester in situ, c'est-à-dire en site réel, avant de passer au fonctionnement final. On a aussi besoin d'expérimenter les nouveaux produits ou des produits complémentaires, et on a besoin de valider tout ça. Donc au fait, autour de ces sciences-là, un mécatronicien doit être capable de concevoir, de modéliser, de simuler, d'implémenter, d'expérimenter et de valider le fonctionnement d'un système complexe, c'est-à-dire d'un système où la mécanique devient intégrée avec des mouvements et commandée par un système, on peut même dire infotronique, où il y a de l'informatique et de l'électronique. Donc, au fait, vu de ce côté-là, la mécatronique est par excellence une science de l'intégration. Et j'ai mis ici un peu des photos et des images prises du net pour dire à quoi ressemble un système intégré. C'est-à-dire, c'est un système qui est doté d'un mouvement, mais qui peut être complètement autonome ou pas, mais doté d'un système de contrôle-commande où on trouve de l'informatique et de l'électronique embarquées. Et ça concerne par exemple les machines qu'on trouve à la maison, les machines à laver le linge, les machines lave-vaisselle, etc. Ça peut être des systèmes industriels aussi, hein, qui ont la machine à laver a un tambour, donc c'est un système mécanique, mais qui est doté de tout un programme où il y a de l'intelligence, où il y a de l'électronique, où il y a de l'informatique, où il y a un microprocesseur qui commande tout ça. Vous appuyez sur un bouton marche, vous sélectionnez votre programme, tout le reste est fait et contrôlé par la machine elle-même. Ça, c'est le fameux robot qui est allé faire des explorations sur Mars. Donc, vous imaginez un peu la complexité de ce système qui émet des signaux à distance et qui reçoit des signaux de la Terre à distance. Vous pouvez imaginer un peu la complexité de ce robot, les différents degrés de liberté, toute l'intelligence et toute l'algorithmique qui est embarquée pour donner des ordres, pour prendre même des décisions, sachant qu'il explore un milieu qui n'est pas connu. Ici, je présente le phare d'une voiture. Ça paraît quelque chose de tout à fait simple, mais loin de l'être. Le phare, c'est un système aujourd'hui qui peut se déplacer de façon intelligente en fonction de la charge du véhicule, en fonction du fait il s'allume ou pas tout seul, ou d'une façon, il éclaire d'une façon très poussée en fonction de l'éclairage qu'il y a ou du fait qu'on soit jour et nuit. Donc, il peut être doté aussi de cette intelligence. Donc, un phare aujourd'hui, c'est un phare, ça paraît une structure mécanique simple, mais c'est un système mécatronique complexe. Il y a un petit moteur qui le fait pivoter selon la charge du véhicule. Il y a des signaux qui sont reçus à l'intérieur. Il y a plein de capteurs pour dire est-ce que j'allume plus, est-ce que j'allume moins. Ici, je présente une éolienne. Donc une éolienne, mais c'est pour dire que on a affaire aussi au système énergétique, parce que les systèmes énergétiques aujourd'hui, comme une éolienne, sont des systèmes, quand on les voit, c'est dans des systèmes, des structures purement mécaniques, mais quand elles sont implantées offshore, ont besoin d'être dotées de capteurs, ont besoin de tourner à différentes vitesses selon la vitesse du vent, ont besoin d'injecter de la puissance ou de l'énergie sur un réseau de façon intelligente. Donc, c'est un système qui est complexe et c'est un système mécatronique par excellence. Ici, c'est un bras manipulateur. Pareil, c'est comme pour la robotique, donc qui intègre beaucoup de degrés de liberté, qui intègre beaucoup de capteurs, qui intègre donc aussi une intelligence en fonction de là où il est implémenté. Ça, c'est une prothèse qui peut être intéressante ou
importante en cas d'amputation d'un bras. Ça peut être une jambe aussi artificielle, ça peut être un rotule de genou artificiel. Donc, on touche ici aux sciences biomédicales. Donc ici, ce sont des pièces à la base mécaniques, mais qui doivent être dotées de petits mouvements un peu dans tous les sens, de translation, de rotation. Et on a besoin de capter des informations. Par exemple, si on touche une matière, quelle que soit sa nature, on a besoin d'acheminer des signaux vers le cerveau pour prendre la décision qu'il faut. Donc, on a besoin de faire du contrôle-commande, encore une fois. Donc, vous retrouvez encore une fois de la mécanique qui est accessoirisée avec de l'instrumentation, de l'électronique et de l'informatique et qui est dotée aussi aujourd'hui d'intelligence. Là, je présente les ailerons d'un avion pour dire que, bon, ce n'est qu'une partie d'un avion. Un avion, c'est aussi un système mécatronique par excellence, mais rien que les ailerons qui sont encore une fois des pièces mécaniques à l'origine, mais qui doivent être dotées de mouvements en fonction de la vitesse du vent, de l'altitude, de l'humidité. Ici, vous voyez plein de capteurs qui doivent acheminer l'information et qui sont intégrés avec des signaux qui viennent du cockpit. Donc, tous ces domaines-là, et je ne cite que ceux-là, sont des exemples qui montrent que la mécatronique est un système mécanique complexe qui intègre la science de l'électronique, de l'électrotechnique, de l'informatique et de l'informatique industrielle. Comment s'enseigne la mécatronique à l'ENI-Carthage tel que je l'ai présenté? Donc, le contenu de la formation, je l'ai donné un peu par rapport à la spécialité, mais c'est comme pour les autres matières. On commence petit à petit en première année avec des sciences fondamentales, des mathématiques, de la physique, des choses de l'automatique que vous avez vu en prépa, mais peut-être pas en profondeur. Et on va se diriger semestre par semestre vers la spécialité qui commence au semestre 1. Et donc, on va axer la formation sur les systèmes mécatroniques. Donc, on donne dans les cours beaucoup d'exemples sur les systèmes que je viens d'évoquer. La commande de ces systèmes-là, parce que comme ce sont des systèmes complexes, on va utiliser un peu l'automatique que vous avez vu en classe prépa, mais avec une façon beaucoup plus poussée, beaucoup plus orientée, beaucoup plus axée sur des exemples de ces systèmes-là. Quelles sont les technologies aussi pour la mécatronique? Donc, que ce soit en termes d'électronique, en termes d'informatique, en termes de mécanique. On enseigne aussi les matériaux. Les matériaux, c'est très, très important parce que du moment qu'aujourd'hui, la mécanique voit s'accessoiriser avec une intelligence. Donc, aujourd'hui, les matériaux eux-mêmes deviennent intelligents. Il y a des matériaux à mémoire de forme, etc. Donc, il faut être aussi spécialiste en matériaux pour savoir quels sont les ordres de commande, quelle interaction avec la chaleur, quelle interaction avec l'énergie, etc. On enseigne des modules de la mécanique, notamment tout ce qui est système mécanique, système de transmission, mécanique des solides, etc. Les circuits et systèmes, et là, il y a des circuits électriques, les systèmes électroniques, les systèmes embarqués, les systèmes automatiques. On enseigne également l'informatique industrielle de façon assez poussée parce que c'est ce qui va permettre de contrôler, de commander les systèmes mécatroniques. Signaux et systèmes, et là, c'est tout ce qui est attrait au traitement de signal et on enseigne le traitement numérique et le traitement analogique de signal de façon poussée. Les systèmes temps réel, parce que vous avez besoin de contrôler, de commander et de prendre des décisions en temps réel par rapport aux chaînes de fabrication, par rapport aux robots que vous allez laisser déplacer de façon autonome sur des sites peut-être inconnus, sur des sites difficiles d'accès, etc. Et je ne donne que des exemples ici. L'informatique, qui est une science de base pour coder, pour écrire des algorithmes, pour aussi manipuler des simulations sur les ordinateurs.
Les mathématiques, je l'ai dit, c'est des sciences fondamentales qu'on va trouver un peu partout jusqu'à la 3e année. Et on n'oublie pas les sciences humaines et sociales et transversales. Et là, je crois qu'on a beaucoup dit aujourd'hui lors de ce webinaire. C'est très, très important de maîtriser. Je ne vais pas dire les langues. Ça, il faut venir avec une maîtrise des langues. Mais il faut maîtriser les techniques de communication. Il faut maîtriser certains aspects du droit. Il faut maîtriser l'anglais et pas uniquement l'anglais, les techniques de communication en anglais, l'anglais technique, l'anglais professionnel et maîtriser aussi certaines sciences de la gestion. Parce que vous aurez besoin en tant qu'ingénieur, pas uniquement d'intervenir sur le plan technique ou sur un plan purement scientifique et technologique, vous serez un décideur, vous serez plus tard un chef d'équipe, vous serez plus tard un gestionnaire, vous aurez des tâches dans le temps à gérer, vous allez gérer votre propre stress, vous allez gérer le stress des équipes qui sont sous votre conduite, vous allez gérer et conduire des projets, vous allez, et je l'espère pour vous, conduire votre propre projet et gérer votre propre entreprise et avoir une gestion du temps à l'international avec le décalage du temps, avec le changement des cultures, avec les langues, avec le gérer du business, etc. Donc ça, c'est d'une importance absolument fondamentale dans votre formation et dans votre, pas formation uniquement, dans votre façon d'être, dans votre façon de vivre, dans votre façon d'avoir des relations avec le monde qui vous entoure. La mécatronique, elle s'enseigne aussi en 3e année sous différentes colorations. Ce ne sont pas véritablement des spécialités, ce sont des colorations. Et les différentes spécialités que nous avons proposées jusqu'à aujourd'hui, avec un effectif plus ou moins différent d'une année à une autre, et peut-être aussi avec des spécialités qui parfois ne sont pas très demandées par les étudiants. Donc, on décide chaque année selon la demande et selon l'offre, selon aussi les projets qui nous attendent au niveau national et international, de décider quelles sont les différentes colorations qu'on va lancer en semestre 5 en 3e année. Et là, qu'est-ce que ça veut dire une spécialité pour nous? C'est une 3e année, c'est la même pour tout le monde, avec des matières de base pour tout le monde, avec 2 matières différentes pour chaque spécialité. Et notamment pour les systèmes industriels, on va avoir des modules tels que la supervision des systèmes automatisés et les réseaux locaux industriels. Les réseaux locaux industriels, je donne des exemples tels que le réseau CAN dans les voitures, ou aujourd'hui dans les systèmes énergétiques aussi, par exemple dans tout ce qui est compteur de l'énergie intelligent, on utilise beaucoup ça. Ça peut être les réseaux, des réseaux Ethernet, donc on va apprendre quels sont les protocoles de communication dans des réseaux complexes qui utilisent la mécatronique. La deuxième spécialité aux colorations, c'est les systèmes de transmission. Et on veut dire par transmission, non pas une transmission mécanique, mais c'est plutôt la transmission de signal. Parce que dans un système mécatronique intégré dans un système qui n'est pas forcément accessible, vous avez besoin de transmettre des signaux de façon analogique et ou de façon numérique et de recevoir des signaux, de les traiter, de comprendre, de communiquer avec le système en quelque sorte. Donc par là, on veut dire des systèmes de communication. La 3e coloration, ce sont les commandes évoluées. Et on avait dit qu'un système complexe a besoin d'une commande assez particulière. Donc, on va enseigner les commandes complexes et robustes et le soft computing pour la coloration commande évoluée. C'est-à-dire c'est des gens qui vont voir un peu plus en détail des sciences beaucoup plus poussées en automatique. Comment s'enseigne la mécatronique aussi à l'ENI Carthage? Eh bien, elle s'enseigne sous forme de
travaux pratiques et de projets, à part bien sûr les cours et TD de façon classique, qui s'appuient sur des logiciels issus du milieu professionnel. Dès qu'on a ouvert cette spécialité en 2012, nous avons directement axé sur les logiciels qui sont utilisés par les industries et qui sont reconnus par les industriels, et on propose même des certifications. Et notamment, je vais, sans faire de publicité, on utilise les logiciels de Dassault Systèmes, c'est-à-dire SolidWorks, CATIA, qui sont donc des logiciels pour la conception, le dimensionnement mécanique. On utilise le MSC Software et le produit Adams pour l'analyse dynamique et cinématique des systèmes mécatroniques. On utilise aussi LabVIEW. C'est un logiciel de la firme National Instruments. Ça s'enseigne en 3e année et on propose une certification là-dessus. Et LabVIEW, c'est une plateforme pour la mesure, le contrôle, test et validation des systèmes industriels complexes tels que les systèmes mécatroniques. La formation se veut aussi sous forme de projets et stages. Donc là, je ne ramène rien de nouveau par rapport à ce qu'ont dit nos collègues, mais c'est le témoignage des étudiants a montré que les projets sont d'une importance extrême. Et j'insiste ici sur l'auto-apprentissage. On a tous été comme vous, on a fait prépa, on a fait école d'ingé, on a poussé nos études vers la recherche scientifique. Et là, je vais vous dire une chose, moi aussi j'apprends tous les jours. Moi aussi, je suis en train de mener ma carrière professionnelle sous forme de projet. Et je n'ai pas encore appris beaucoup de choses. L'apprentissage ne finit pas. L'auto-apprentissage est quelque chose qui va nous accompagner pendant notre vie, jusqu'à la fin de notre vie, Inch'Allah, pour tout le monde. Et là, j'insiste sur une chose, c'est que moi, quand j'ai commencé à enseigner, je ne connaissais pas qu'il y avait quelque chose qui s'appelait mécatronique, infotronique, intelligence artificielle un tout petit peu, mais deep learning, je ne connaissais pas. Aujourd'hui, j'enseigne dans ces spécialités-là et je continue moi-même d'apprendre, d'innover, de faire de la recherche. Donc, ne vous suffisez pas à ce qu'on vous donne en cours parce que le temps, c'est du temps. On nous donne 25 heures ou 40 heures ou même 100 heures d'enseignement, on ne peut pas tout vous enseigner. C'est à vous d'aller chercher le plus et c'est à vous de donner la valeur ajoutée. Et je l'ai toujours dit pour les étudiants, nous sommes là pour faire en sorte que le produit ingénieur que nous formons, qui seront vous, futurs ingénieurs, soit mieux qualifié que nous et soit beaucoup mieux formé que nous et qui soit beaucoup avec une aptitude de mise à jour personnelle que nous. Donc, le produit que nous formons, il doit être meilleur que ce que nous sommes, nous. Et c'est là où résidera notre réussite et notre fierté. Donc, la connaissance ne finit pas. Par rapport à ça aussi, on a beaucoup de projets qui s'axent autour de ce qu'on appelle à l'école l'atelier flexible. Alors, l'atelier flexible dont vous voyez ici de la firme Festo est un mini-système industriel, donc qui montre ce que c'est la mécatronique, et les étudiants font des projets là-dessus en 2e et en 3e année lors de leur formation, à part le PFA et le PFE. Alors, quels sont les débouchés? Vous avez, je crois, bien compris, suite à cette présentation, que la mécatronique concerne énormément de secteurs industriels, de secteurs du transport, du secteur de la recherche et développement industriel. Donc, pour ne pas être, ce n'est pas une liste exhaustive, mais pour dire qu'il y a plusieurs secteurs, je vais citer le secteur aéronautique, et on a beaucoup de firmes en Tunisie, notamment Aerolia, Zodiac, etc. L'industrie automobile est là pour ne citer que Valeo, avec qui on travaille beaucoup. Dans le domaine ferroviaire, il y a beaucoup de firmes, il y a Alstom, il y a ABB,
etc. Bon, je ne fais pas de publicité, mais il y a beaucoup de firmes qui travaillent sur ça, mais aussi les firmes des machines électriques, des systèmes mécaniques, des systèmes de transmission de signaux, etc. L'industrie navale, l'électronique grand public, les machines de travaux publics, les grands engins de travaux publics, ce sont des systèmes mécatroniques aujourd'hui que vous voyez par exemple dans les grands ports partout dans le monde. C'est des systèmes qui peuvent être autonomes, qui peuvent prendre une décision de façon intelligente, qui gèrent un flux selon les données en temps réel. Le secteur médical et biomédical, aujourd'hui, maintenant on parle de rotules artificielles, de mains artificielles, etc. Donc on touche au système médical. L'industrie agroalimentaire, recherche et développement et innovation industrielle, ce qu'on appelle le RDI d'une façon générale, c'est-à-dire que vous pouvez être embauché aussi dans des bureaux d'études de multinationales, les sociétés de conseil. Donc, vous pouvez faire aussi du consulting. La robotique mobile, alors là, c'est une spécialité à part. Et la robotique, c'est de la mécatronique par excellence. Donc, quand je dis robotique, ça peut être les systèmes industriels, ça peut être les systèmes de fabrication, ça peut être les robots autonomes, ça peut être les véhicules aujourd'hui autonomes. Il y a des métros et des véhicules qui vont tout seuls. La domotique, donc j'ai cité déjà un simple exemple d'une machine à laver le linge, mais aujourd'hui la simple machine à laver le linge, et ça il y a beaucoup de firmes allemandes qui travaillent sur ça, est aujourd'hui encore au cœur du développement, au cœur de la recherche. Ce n'est pas fini. On n'arrête pas de la développer pour la rendre moins vibratoire, plus silencieuse, avec une efficacité meilleure, avec une économie d'énergie, avec une prise de décision intelligente, etc. Et je ne peux pas ne pas citer la recherche dans le secteur académique. Donc n'importe quel ingénieur peut prétendre un 3e cycle, un doctorat, un master, et être dans le monde de l'enseignement et de la recherche. Je ne peux pas ne pas faire un clin d'œil à nos championnats, différents championnats universitaires, et je cite ceux dans lesquels j'étais un membre actif. L'ENI Carthage a été championne à l'échelle nationale et internationale en matière de robotique. Et ça a démarré depuis 2007. L'histoire a commencé avec le département génie électrique. Et aujourd'hui, on a un club, on vous a parlé des clubs. Malheureusement, notre voyage dans l'histoire à l'international s'est un peu arrêté à cause de problèmes de sécurité internationale, mais à cause aussi peut-être du décès de celui qui était à l'origine du championnat Coupe d'Evianine, qui est un Russe, auquel je fais un hommage aujourd'hui. Et je fais aussi un hommage particulier à tous les enseignants, mes collègues qui ont été à l'origine des championnats, qui ont beaucoup donné à l'école pour que l'école soit championne à l'échelle nationale et internationale. Le voyage continue et ça sera, Inch'Allah, avec les problèmes de sécurité à l'international, avec les problèmes de Covid, avec tous les problèmes qu'on est en train de vivre. C'est vrai que le monde passe par une période un peu difficile. J'espère que ce voyage-là, que cette expérience-là, que ce championnat-là, que les titres qu'a eu l'ENI Carthage ne vont pas s'arrêter là. Donc que les choses on compte sur nos ingénieurs, sur nos élèves ingénieurs, on compte sur leur dynamisme, sur la jeunesse, sur le brin de génie qui est en vous tous pour que cela soit redynamisé et que cela soit revu de nouveau. Et j'ai bon espoir et j'ai beaucoup confiance en nos étudiants. Sur cette note-là, je vous remercie pour votre attention, pour votre temps. Je vous remercie encore pour l'honneur que vous m'avez fait pour m'inviter parmi vous.
Je reste là avec vous pour répondre à vos questions et pour répondre, pourquoi pas, par mail, si c'est possible de le faire, et de vous donner de plus d'éclaircissements par rapport à cette spécialité, mais comment elle se passe aussi au niveau de l'école et à l'échelle nationale. Juste une chose, la mécatronique s'enseigne à l'ENI Carthage, elle s'enseigne aussi à l'ENISO, mais avec différentes colorations. Je pense, et si mes connaissances sont bonnes, à l'ENISO, on fait beaucoup plus de mécanique, à l'ENI Carthage, on fait de la mécanique, mais on fait beaucoup plus de robotique et d'informatique industrielle. Voilà, merci pour m'avoir accordé la parole. J'espère que je n'ai pas été trop bavarde. Et je vous remets la parole, Khalifa, pour éventuellement répondre à des questions ou pour que vous donnez la parole aux étudiants en témoignage à cette spécialité. Merci encore. Merci à vous, madame. يعطيك الصحة. ميرسي مدام هدى يعطيك الصحة. Avec grand plaisir. معناتها عطيت كل شيء بريسك، فماش حاجة ما حكيتش عليها، يعطيك الصحة. برافو. وبالحق معناها انتم من الحاجات نفتخروا بها معناتها في ليني كارتاج والكل، وبكم انتم معناتها حسن الفورماسيون نتاعنا ونوصل مخي. توا باش نمشيو النادر هكا رضوينا. نمشيو بميساج، نمشيو للنادر وبعد خلود. اوكي. نادر عسلامة. عسلامة. مرحبا. مرحبا. Je me présente, je suis Nader Ismati, diplômé de l'école nationale d'ingénieurs de Carthage, spécialité mécatronique. Je travaille actuellement à Valio Ben Arous en tant qu'ingénieur mécatronique en maintenance. Je vous remercie pour cette opportunité, équipe ITROAZE, et je remercie tous nos profs de l'ENI Carthage pour leur intégration dans cette orientation. حبيت نحكي في l'orientation على السبيسياليتي ميكاترونيك اللي عندنا. أنا دخلت en tant que معناها من البريبا في الام بي، بعد حبيت نختار السبيسياليتي اللي نحب نخدم فيها. معناتها مشيت للحاجات اللي نحبهم انا، مشيت للحاجات اللي ماشيين مثلا اللي هما لي سيستيم ميكاترونيك، واخترت سبيسياليتي هذه بروميير شوا من عندي وما ندمتش الحق، خاطر 3 زون في ليكول دي انجينيور تعداو باهيين، وخاصه بالانتيغراسيون في وسط كلوب ميكاترونيك كارتاج ولا كلوب ديسكفري، باش واحد يقاو في لي كومبيتونس نتاعو ان طونك ميكاترونيسيان، باللي لي رياليزاسيون دي روبو، لي رياليزاسيون دي سيستيم روبوتيك ولا سيستيم انتيليجنس ارتيفيسيال، ساعات يخدموا الاولاد حاجات كيما هكا. وكانت اكسبيريونس ياسر تحفونا، و3 زون تعداو محلاهم على الاخر، خاطر ليكيب ولا لي زيتيديون اللي لقيناهم ديما عندنا دي زونكادرومون مع عند الجماعه اللي اكبر منا، معناتها 3 اني ولا 2 اني، ولونكادرومون عند لي بروف باش يوريونا لي شمان صحاح اللي نتعداو فيهم. وحبيت معناتها لامبورطونس نتاع لي كلوب هي انك تنفستي فيهم ايموسيونيلمون وتنفستي فيهم ماتريالمون باش تزيد في لي كومبيتونس نتاعك ان طونك سوفت سكيلز، معناها لي برون بارول ولا لي كومبيتيسيون اللي تشارك فيهم ولا حاجات كيما هكا.
ولي كومبيتونس ماتيريال. بالنسبه للكورسوس كما كانت تحكي مدام هدى بنعطيها première année c'est presque commun ما بين الناس الكل باش تقرا فيه المات والمات في معناتها سيمي كوندكتور شويه الكترونيك وتعمل انتروداكسيون زاد ثم ماتير انتروداكسيون للسيستيم ميكاترونيك تفهم بها لي سيستيم ميكاترونيك شنو هي الكومبوزيسيون تاعهم وشنو هي شنو هي معناتها الفائده منهم وين تلقاهم بالضبط. وفي نحب نركز زاد على سوفت سكيلز مثلا خاطر ينفعوك كيفاش مثلا في باش تعمل اونتريتيان مع لي سوسيتي في ستاجير ولا في ستاج بي اف ولا في لومبوش. سوفت سكيلز كيما السي فيات كيفاش نخدموهم ثم برشا دي كلوب اللي يعملوا دي فورماسيون في الشيء هذا ثم لي معناتها لونتروتيان كيفاش يصير ثم الحاجات هذوما باش يكون واحد ينجم يقنع اللي يعملوا في لونتروتيان ولا الستاج ولا لومبوش باش ياخذ السي في نتاعو ما ياخذش السي في نتاع اي واحد اخر شكون هو الكانديدا. اوسي في بعد ما تخرجت واحد في التلويج نتاع الخدمه ما لقيتش هكا بوكو دوبستاكل خاطر الميكاترونيك سي لا بوليفالونس فيها كيما كانت تحكي مدام هدى الالكتريك الاوتوماتيك الالكترونيك الانفورماتيك اندستريال. دونك تنجم تخدم في بليزيور بوست تنجم تاتاكي بليزيور سيكتور. انا من الاول العام الاول خدمته ان طونك انجينيور كونسيبسيون ميكانيك سور سوليد ووركس في سوسيتي ساجيمكو. C'est la conception des machines spéciales, c'est le domaine de mécatronique, les vérins, les machines, les électrovannes, tout ce qui est في الدومين نتاع الميكاترونيك. وبعد بدلت فاليو بن عروس en tant qu'ingénieur maintenance. وزاد في اكسبيريونس كبيره والمانتونس في فاليو ما فيهاش كان لي ماشين ولا لاسبي دي هاردوير ولا سوفتوير ثم لي اسبي كاليتي اسبي بروسيس اللي هو في واسبي كو زاد اللي هو في الكورسوس نتاع الميكاترونيك ديجا نقراو des matières sur la gestion des entreprises, gestion des coûts, gestion de gestion des حدات ثم l'économie ثم pour gérer les projets ou pour gérer les tâches اللي عندك. ونحب نقول لجماعة اللي بريبار العامين بريبار مش للقراية تاعو راهو العامين بريبار كانوا هما الحاجه الباهيه في السيكل انجينيور من اوله معناتها 5 سنين كاملين اللي هما يعلموك جيستيون دو طون جيستيون دي ريسورس جيستيون دي مان دوفر اللي هما معناتها الحاجات اللي معناتها حاجات امبورطون برشا في مهنه الانجينيور خاطر عندك اكيبه باش تجريها عندك دي ريسورس باش تجريهم عندك دي ديلي عندك دي كو ما تنجمش تفوتهم وفي البريبا تتعلم ديسيبلين هذيا بالجيستيون تاع الطون تاعك جيستيون تاع الريفيزيون جيستيون كيفاش تخدم وتخدم بذكاء وسي معناها وهذا اللي حبيت نقوله في الروبريك هذيا. وان شاء الله الناس الكل تختار لي سبيسياليتي اللي حاجتها بها وميرسي بور سيت اوبورتونيتي. يعطيك الصحة نادر. يعطيك الصحة نادر برافو
Je peux peut-être dire un mot. Oui, vas-y, Madame Hodé. Nader, bonjour. Je crois que le meilleur témoignage, c'est un témoignage de nos chers ex-étudiants. Et quand j'ai dit tout à l'heure Valeo, je ne savais pas que Nader était à Valeo. Mais que ça montre que le réseau des anciens de l'ENI Carthage on est présent pratiquement partout dans l'industrie. Et Nader, je fais appel à toi et à tous les ex pour faire encore, rendre encore plus dynamique l'association des anciens de l'ENI Carthage. Et c'est l'association de l'ancien de l'ENI Carthage. Zeda, c'est une association, elle est présidée par un ancien de l'ENI Carthage, elle est là, Zeda باش تعاون برشا les étudiants باش يلقاو les stages ou les PFE, où je pense que اليوم أقوى contact عنا هو le contact مع les anciens internes qui sont implémentés un peu partout. Merci Nader pour ton témoignage et c'est une occasion pour te dire, ça m'a fait plaisir de te revoir, enfin de te rencontrer même virtuellement aujourd'hui à cette occasion. Merci. Merci à vous aussi, c'est une très belle occasion de vous rencontrer aussi. Aïchek. ميرسي مدام هودي، ميرسي نادر. كما قالت مدام هودي بالرسمي، حتى واحد توا كي يشوف في لينكدين معناها ويعمل ريشيرش يلقى تبارك الله جماعه ليني كارتاج بارتو في لي غروند انتربريز برا على l'échelle nationale وانترناسيونال في السبيسياليتي الكل ميكاترونيك في جيني اندوس انفو بالحق تبارك الله معناها. وان شاء الله الكوميونيتي نتاعنا تزيد تكبر اكثر واكثر ونتحسنوا فيغ لو ميو. تعداو توا مدام خلود فيلالي بروموسيون 2015 من ليني كارتاج انجينيور ميكاترونيك ودكتورون تاع الانسات وفونداتريس ماناجر دو اكرا روبوتكس. مدام خلود معنا. بونجور عسلامة. الو عسلامة خلود. عسلامة مدام، وينك شنو احوالك؟ الحمد لله. شنو حوالك انت؟ Ça fait aussi plaisir d'avoir les anciens aujourd'hui. والله عملت جو على البريزونطاسيون نتاعك على الاخر، وبالحق نحب نقول لهم سي با دوني يجيك بروف كيما مدام هدى بالطبيعه ان شاء الله تو تراوها وتقراو عندها الكل، ويقول لك لا كونيسونس نو فيني با، ماهوش اتيتود تلقاه في البلايص الكل وماهوش اتيتود تلقاه عند لي بروف الكل. فريمون مدام بالحق عملت جو، من بكري ما حضرتلكش حاجه كي حضرت البريزونطاسيون. يعيشك. De toute façon احنا من واجبنا d'inculquer cet esprit على خاطر يلزم يكون موجود عند عبد قاعد يخدم في السيانس ولا قاعد يخدم في التكنولوجيا ولا قاعد معناتها نقول يخدم مش فورسيمون يقرا يخدم. معناتها كيما نادر شو يقول لك معناتها ولا توا خلود انت سيغتينمون تو تيموني قداش العبد يقدم وقداش القرايه والكونيسانس والعلم ما توفيش ديما نقرا توجور حتى تبدا عندك انت 8 سوايع خدمه في النهار، يلزم ابار كي تروح للدار فما كل لوتو ايدوكاسيون ولوتو ديفلوبمون سورتو في الدومين نتاعنا، كل يوم فما جديد، كل ساعه فما حاجه جديده. دوكو ما توقفش لوتو ايدوكاسيون ولوتو ديفلوبمون، معناتها تولي حاجه عاديه في حياتك، تولي سي ان روتين، حاجه موجوده ديما، ومش لي بروف الكل تقولها وماهيش اتيتود معناتها جينيرال. فما دي انجينيور ولا فما دي بروف بالنسبه ليهم قراوه كهو يخرج يقري، والا قرا يخرج يخدم نفس التاش يقدر يعمل فيها عمره الكل. سي با سا لا ميكاترونيك مش هكاك بالكل. صحيح. فوالا دونك عسلامة نادر شنو حوالك؟ بون نورمالمون كونيسونس قديمه من ليني كارتاج، سيتي غافي اني انا نسمعك عايشك اني انا نسمعك تحكي. صراحه انت مدام هدى قلتوا براتيكمون كل شيء. انا باش نحكي على الكادر اكاديميك واسوسياتيف في ليني كارتاج. ليني كارتاج اللي فيها بلوس على لي فاكولتي الاخرين انها تعطيك كادر اسوسياتيف قوي ياسر. لي ستوديون تاع ليني كارتاج في الفي اسوسياتيف فما بوليفالونس،
سواء كان في الانفورماتيك والا في الميكاترونيك تلقى مثلا 3 كلوب تخدم روبوتيك، وكل لي 3 كلوب هذوكم يعاونوا بعضهم والماتريال ماشي جاي، وتلقى الكلوب هذاك يعرف حاجه زايده على الكلوب الاخر يعلمها له. دوكو الفي اسوسياتيف في لي نيكارتاج تعطي renforcement للكورسوس اكاديميك. دونك فما ان بلوس في لي كلوب وفما ان بلوس في لي فورماسيون ديريجي في لي كلوب اللي تقوي الكورسوس اكاديميك نتاعك. خاطر كما قالت مدام هدى ولا كما قال نادر، ما تنجمش انت تحصل سيكل انجينيور نتاعك انك تدخل تحضر كور وتروح تعدي اكزامان. لي سي با سا. Vous êtes ingénieur, يلزمك تكون bien formé, bien entraîné بالطبيعه، متدرب وتعرف لي دومين نتاعك وتعرف الديفيرونس ما بين لي دومين نتاعك وانت لي ليميتاسيون نتاعك شنية، وين تنجم توصل، كيفاش تنجم تقدم. سورتو اللي لي ميكاترونيسيان دو لي نيكارتاج ولا لي انفورماتيسيان ولا جماعه جيني اندستريال موجودين بارتو à l'échelle nationale ou à l'échelle internationale. Du coup, un mécatronicien, c'est un roboticien, c'est un ingénieur, peut être un ingénieur d'aérospatial, peut être un ingénieur de défense, peut être plusieurs choses. Ça dépend de la patience نتاعك انت شنو تحب بالضبط وين تنجم تقدم، على خاطر البوليفالونس اللي يعطيها لك الفيليير هذيا تخليك تنجم تقدم في اي دومين انت تختاره. المفيد انت تكون باسيوني بيه وتحبوا برشا. بالنسبه للكورسوس نتاعي انا دخلت ديريكت في صلب الموضوع. خلود فيدالي على باز انجينيور دو ميكاترونيك دو لي كارتاج بروموسيون 2015 اللي هي اول بروموسيون جات من البريباراتوار. دونك احنا خلطنا على البدايات الكلها وكيفاش ليكول بدات تطلع بشوي بشوي. بعد بديت جات الفكره دو اكا روبوتيكس اللي هي اون ستارت اب spécialisé dans la robotique académique. سامحوني بربي les clubs يعملوا des formations scientifiques. Oui, bien sûr, les clubs de l'ENIC من أقوى les points forts de l'ENIC-Carthage هي les clubs نتاعها في les filières الكل بدون استثناء. Joker Info, l'I3E, j'étais parmi les fondateurs de l'I3E. Engineering Discovery, Club Mécatronique التطور ياسر ولا يعطي ولا مقسم عامل جيستيون تاع الكلوب نتاعو. كايني اون سوسيتي دي ديبارتمون دي ريسبونسابل اللي هي سورت كيما لي 3 معناها لي 3 مقسمه دي ديبارتمون. دوكو كلوب ميكاترونيك كيف مقسم دي ديبارتمون، في كل ديبارتمون فما دي سبيسياليتي. دونك هذه حاجه انا معناتها je suis très fière بالفي اسوسياتيف في ليني كارتاج. نرجع للكورسوس نتاعي انا. دونك بديت من بعد كي بدينا في الفي اسوسياتيف نتعلموا برشا حاجات ونشوفوا المارشي تونيزيان شنو يعطي في الميكاترونيك، شنو فما. اسكو لي زونتربريز يعرفوا على ليبوك بيان سور نحكي في 2015 2014 2013 اسكو يعرفوا شنو معناتها ميكاترونيك، اسكو لا نوسيون تاع ميكاترونيك موجوده في الاندستري ولا لا. دونك en 2015 c'était une notion ambiguë بالنسبه لهم ما يعرفوهاش غيالمون. Du coup بدينا بشويه avec des actions منا وقت اللي خلطت en 3e année نشوف اللي فما des compétitions de robotique ou les cartage كما قالت مدام هدى parmi les معناتها les facultés leaders في les compétitions de robotique ديما le club de robotique de l'Uni cartage وين يمشيو الكومبيتيسيون يلزم يهزوا بخي ولا زوج. Du coup جات من غاديكا فكره Uni cartage robots. l'ancienne Uni cartage robots l'édition الاولانيه en 2015 et c'était معناتها حاجه extraordinaire. l'école جاوها فوق ل2000 participants. c'était معناتها une compétition خذت الدعم من وزاره التكنولوجيا وزاره التعليم العالي. ومن غادي كان انطلقت اني كارتاج روبوت اللي هي فيها ليكول الكل تخدم مع بعضها بوغ ان ايفينمون انويل اللي نجيبوا به دي سبونسورينغ وندبروا به دي ستاج للكوميتي اللي تخدم فك الكومبيتيشن هذيك دون البوبليسيتي اللي تكبر في ليكول وتقوي في انتشار لي نوسيون نتاع الميكاترونيك. دونك هذيك سيتي كيما نقولوا حاجه اللي طلعت شويه النوسيون دو ميكاترونيك وقتها. بعد بدات بشويه لي معناتها لي بروموسيون دو ليني كارتاج بداو يكثروا وبدات النوسيون تكبر وبدا ينتشر ويعرفوا العباد قيمه الشعبه هذه ويعرفوا العباد شنو يعملوا فيه.
من الكومبيتيسيون هذيك شفنا اللي فما ناس ولات مغرومه بالروبوتيك وناس ولات تحب تجي وتتعلم سواء كان دي سبيسياليست والا دي اماتور. جات من غادي فكره اكا روبوتكس اللي هي تو اون ستارت اب عمرها 4 ans تخدم في الروبوتيك اكاديميك سبيسياليست ستيم سبيسياليست ستيم يعني ساينس تكنولوجي انجينير ماثيماتكس on fabrique et on fait notre kit en robotique dédié à l'éducation et même nos plateformes d'informatique dédiées à l'éducation زاده سواء كان كبار ولا صغار amateur والا professionnel. Aka Robotics est fondé par 3 anciens Unicartage. Donc 2 promotions 2017 ou une promotion 2015. والزوز اللي معايا اللي هما امنه ورتاني ورحمه وسلاتي كيف بنات لينيكارتاج قراو في لينيكارتاج وكانوا زاده في الكوميتي d'organisation et comité fondatrice de Unicartage Robots وكانوا بيان سور ابار لي كور نتاعهم ياسر اكتيف في الفي اسوسياتيف. انا جو بريفير تويكيا نعطيكم لكم انتم الكلمه باش تسالوني سي عندكم دي كيستيون وميرسي pour l'invitation où je suis honorée اني انا نكون parmi les mécatroniciens de l'Unicartage. ميرسي خلود يعطيك الصحة. ما نجموش نبروموتيو الكلوب نتاعنا أكثر خير من اللي ميرسي خلود. عايشك مدام عايشك. فريمون معناتها بالحق الكوميونيتي نتاعنا في الكلوب الكل قاعد تتطور من نهار لنهار. بيان سور سيتي معناتها كل شيء ما قلت أنت معناها بدون استثناء ميكا شنو؟ بدون استثناءات لي كلوب في اسوسياتيف في لينيكارتاج لي كلوب الكل معناتها سي تاع سيبور كبير للكورسوس اكاديميك الموجود غادي معناتها ستان بلوس ليكول وقاعده تكبر وكل كلوب قاعد يعمل في فور كبير برشا والليماج نتاعنا قاعده تطلع كل عام خير وخير. وي سي غراس ا فو كيما مدام هدى كيما انتم قبل معناتها لي زونسيان اللي عملتوا الكوميونيتي هذيا ان شاء الله نحن نواصلوا معناها في نفس الشمال. انا حبيت نسال مدام هدى لي زونسيان لاسوسياسيون تاع لي زونسيان دو لينيكارتاج انا ما في باليش بها معناها سي موجوده انا جو سوي تري انتريسي معناتها لي ستوديون نتاعنا بالعكس موجودة. خذيت الترخيص من عند وزارة الداخلية. Elle est active. On va encore alors dans le cadre d'un projet d'appui à la qualité خذيناه السنة باش نفعلوا النشاط نتاعها أكثر وباش نحاولوا نتصلوا باللي زانسيان أكثر وأكثر. الحق تعرف انت لي زانسيان برشا ولاو نتاع لي وي تو تافي انا بركا نعرف معناتها سواء من البروموسيون تاعي ولا من البروموسيون تاع البنات معناتها نعرفوهم بالكدا فما في ساجيم في ارديا في برشا بلايص معناها في زودياك قبل تو معناتها في برشا بلايص دونك سي هي موجوده احنا نجموا نكونتاكتيوهم ويكونوا الكل موجودين. احنا نعرف برشا دي زانسيان يحبوا يشاركوا في فوالا كلها تحب تكبر ليكول. ديكو باش يعملوا هي باش تتنظم اكثر وديكو باش يعملوا معناتها اون اسامبلي ان شاء الله بقدره ربي اون فا معناتها لانسي لانفيتاسيون للناس الكل ومادامكم انتوما هاكم تعرفوا اتصل بيكم وقت اللي باش تصير الاسامبلي ولا تصير اي اول ريونيون معناتها في الغونتري ان شاء الله pour معناتها agrandir le réseau des anciens. Et c'est les anciens qui sont porteurs, c'est les anciens qui sont des ambassadeurs. مانيش احنا معناتها le corps enseignant صحيح on est là pour promouvoir, on est là pour encadrer, on est là pour conseiller والكل لكن معناتها راهو احسن ambassadeur هو l'ancien اللي خرج واللي يخدم واللي هو باش يعاون les nouveaux pour l'intégration que ce soit au niveau de l'école, des clubs ou plus tard les stages. Et pour vous dire, ça fait 3 ou 4 ans, كل عام في les soutenances de projets de fin d'études, لازم يقعد معايا في une soutenance un ancien. Et ما تتصوروش الفرحة اللي تبدا عندي ولا فيرتي اللي نبدا حاسة بها ومعناتها le fait اللي انا rien que ça me donne encore plus d'énergie et ça me booste encore plus et ça motive encore plus باش نزيدوا نخدموا ونزيدوا نعطيو من عندنا ونزيدوا نضيفوا le plus ونزيدوا نكبروا الريزو نتاعنا.
c'est vraiment une vraie fierté. Ça fait 4 ans. خاطر علاش 4 ans خاطر انت تكون l'ingénieur اللي خرج كيما انت اول بروموسيون تويكا ولاو معناتها دخلوا في l'industrie كيما نادر معناتها il est devenu chef d'équipe, il est ingénieur bien placé والكل دونك يعطيوهم l'encadrement des jeunes ويجيو هما يحضروا en tant que représentants de l'industrie. ظهر زاد مش بالساهل راهو l'industrie باش تبعث ان représentant في l'école. Généralement يجيونا معناتها des directeurs يجيونا مش معناتها ما يجيوناش هكا دي نوفو. مادام حطوا لي نوفو دو ليني كارتاج يجيونا سي كو عندهم ثقه كبيره فيهم وسي كو ils sont bien placés في l'industrie. انا في البروجي بي اف نتاعي en 2019 l'encadrante نتاعي c'est une ancienne de ليني كارتاج déjà ميكاترونيك زاد معناها ملي حتى معناتها الجينيراسيون نتاعي انا ديجا ولاو دي زونكادرون ولاو يجيو يعملوا معناتها دي بريزونطاسيون معناتها بريزونطاسيون للسوسيتي مع ليني كارتاج. Tout à fait. اكزاكت. مادام فما شكون سال سؤال خلينا نجاوبوه. هذا ادم قال فما افاق باش تنجم تخرج تخدم لبرا بعد الدبلوم او ميكاترونيك. وي بيان سور يا ادم فما شكون. انا باش ناخذ اكزامبل انا في 3 اني لقيت ستاج في الامريك جمله واحده معناتها جي وقبلوني وجي في دي معناتها دي زونتروتيان اون ليني وكل شيء وتقبلت وقتها في ستاج في تكساس ولكن ظروف شخصيه ما نجمتش نمشي ولكن وي تنجم تتقبل ويعطيوك بريم ويعطيوك لوجمون لي شيء انت لازمك تعرف كيفاش تخدم البروفيل نتاعك كوم ان ميكاترونيسيان وتختار على خاطر كما قالت مدام هدى فما بليزيور دومين فما بليزيور معناتها des horizons في الدومين ميكاترونيك تختار منهم ان دومين وتخدم فيه روحك تقدم لا روبوتيك لا ايرونوتيك لا ايروسباسيال لا يو تي فما برشا حاجات انت ترونفورسي واحد فيهم تخدم ان بروفيل ميكاترونيسيان في حاجه منهم وتنجم تلقى بارتو. مثلا فما ما نعرفش لي نورمالمون تعرفوا نبيل جنحاني. نبيل تويكيا في فرنسا معناتها تخرج في البي اف نتاعو ميكاترونيسيان وقعد خدم في سوسيتي دو روبوتيك وتو بدل لسوسيتي دو روبوتيك اخرى. دونك الخروج لبرا افيك ان ديبلوم ميكاترونيسيان دو ليني كارتاج يعطيك اكسي برشا بلايص. ديجا فما برشا خرجوا لبرا معناها اي معناتها يا اكاديميكمون يا معناتها اندستريال وي تو افي. انا سامحوني بربي جوست باش نتعداو الانفيتي اللي بعد معنا يستنى. اوكي بعديك نمشيو روبريك كيستيون ريبونس. رمزي معنا. رمزي موجود؟ اي موجود. باهي نقدم رمزي. مرحبا. رمزي كحيلي انجينير ميكاترونيك دبلومي ليني كارتاج بروموسيون 2020 و انجينير سيرفيس شي بي4 كرياسيون. فازي رمزي je te passe la parole تعطيهم فكره على الميكاترونيك بصفه عامه. ميرسي عاشق. بون تقريبا مدام هدى حكيت على الميكاترونيك. كل شيء في الميكاترونيك تبع ليني كارتاج حتى الاولاد نادر وخلود براتيكمون حكاو عليها زاد ليني كارتاج ما خلاو لي شيء. مش نحكي يمكن على الحاجات اللي ما حكاوش عليهم هما. اول حاجه البلان ديتود برشا معناها بويس كذا براتيكمون عام الثالث في الاورينتاسيون ديما معناها نحكي مع العباد باش نقراهم يجيو ليني كارتاج وكل شيء. فما دي كيستيون ديما يتسالوا اللي هو اول كيستيون يتسال لو بلان ديتود اسكو القرايه في ليني كارتاج كيف لي بريبا. هذا لا. لي بريبا يعطيك معناها تقريبا كل جمعه تقرا شابيتر جديد في الاناليز ولا في الالجبر ولا في الفيزيك وفي الدي اس ولا في الاكزامان يقول لك عدي كيف ما تحب وكانك راجل انجح معناها. لا في ليني كارتاج مش هكاك القرايه. فما دي تي بي فما دي بروجي فما دي بريزونطاسيون وفما دي زيكزامان وفما حتى الكونترول. اوكي يعني القرايه ماهيش اللي تصلل كيف ما كنا نعملوا في البريبا مي كل نهار ونهارو. هذه لو بوين الاولى. لو بوين الثانيه بون جاوبت عليها تويكا اللي هي الخروج لبرا. وي تخرج ليكول لبرا وجاونا احلى جو. كيستيون اخر زاد اللي هو السالير. السالير ماهوش مربوط بالدبلوم يعني واحد خرج انجينير ميكاترونيك مش يخلص حاجه. واحد اخر انفورماتيك مش يخلص حاجه اخرى جمله. سيفيل عنده معناها حاجه معينه اخرى. لا
مربوطه بشنو انت خدمت في اللونتربريز. اوكي كل ما تخدم اكثر كل ما تزيد في الخدمه نتاعك كل ما السالير نتاعك يزيد. هذا هو ان جينيرال. اذا تحبوا نحكي لكم معناها على الاكسبيريونس نتاعي مع ليني كارتاج، انا جيت على الحق على اقتناع، يعني مغروم. انا عملت قبل باك تكنيك، مغروم بك اللي سيستم الكتروميكانيك، نحب نقرا الكتريك على ميكانيك. من بعد مشيت بريبا بي تي في نابل. الحق مع البريبا تحت شويه بويسك نقرا مات فيزيك اللي واحد داخل شويه وبعد شويه بويسك معناها كنت قبل حتى قبل الباك كنت معناها في دي كلوب دو تكنولوجي. من بعد كي مشيت للين كارتاج رجعت للجو هذاك. صحيح من الاول حسيت روحي غزين شويه بويسك معناها عديت عامين كاملين وانا نقرا في المات والفيزيك. من بعد معناها كي دخلت لقيت بار اكزومبل خويا نادر معناها كيفاش معناها يخدموا في الروبوتيك، وزيد معناها الحاجه الباهيه ماهوش يقري فيك في بروف، مش بروف معناها يعمل لك في فورماسيون في الكلوب، لا اتيديون اللي هو اكبر منك بعام ولا بعامين، اللي معناها ما تبداش حاشم قدامه، تنجم تسال اللي تحب عليه، تنجموا تخدموا وقت ما تحبوا كيف ما تحبوا، يعني نوصلوا نباتوا في الليكول راهو. واكيد تعرف مدام ايمان لنا ومدام هدى قداش نباتوا كنا في الليكول، قداش خدمنا معناها روبوتيك. برشا سالوا اسكو لي كلوب في ليني كارتاج معروفين ولا لا. بون في عوض ما تسالونا احنا اسالوا لي زيكول اخرين، براتيكمون ما فهمش ايكول دانجينيور ما مشيناش شاركنا في كومبيتيسيون غاديك. من اكثر لي كلوب المعروفين في وسط لي فاك ولي زيكول وكل. فوالا بالرسمي راهو ما نمشيوش هكا هو نتفرجوا، نمشيو ونخدموا ونوصلوا معناها للكومبيتيسيون لاخرها، معناها ما فماش نهار احنا كيفاه نمشيو نربحوا. بيان سور يعني ما فماش نهار روحنا الاربعه ولا ما ثلاثه نتاع العشيه، ديما نتعاركوا مع الكار مولا كار بليتو باش يخلينا نزيدوا اكثر، معناها نروحوا ل 11 نص الليل، وديما بالرسمي اقل شيء ديما نروحوا ببري، راهو جو على الاخر، راهو يمكن معناها كان لميتونا معناها القدم اكيد كل واحد يحكي معناها على الفازات اللي صاروا له في الليكول وكل شيء. جوست ما حبيناش معناها نكثروا عليكم اليوم. اكيد نهار اخر تو تشوفونا خاطر مازلنا ما بعدناش. انا واحد من الناس اللي تو مازلت نخدم مع الراس في ليني كارتاج، شويه مع ديسكفري. هذا ابار سا نخدم البرا راهو معناها في لي كلوب، فما انا من زغوان معناها عاملين كلوب دو روبوتيك لنا. فوالا معناها جو الروبوتيك هذاك الكل ما نسيناشه مالغري اللي دخلت نخدم تويك. بون اذا كنت حاب نحكي لكم على الخدمه نتاعي تويك، ما عنديش برشا من اللي دخلت نخدم. براتيكمون العام اللي فات لقيت هذا مازلت نخدم في البي اف او. كملت البي اف او نتاعي ودخلت في نفس الشركه اللي هي البيكات كرياسيون. بوتيتر ما تعرفوش الاسم اما معروفه برشا في الاندستري بويسك تخدم مع شركات كبار في تونس كيف ساجيم كوم، اليوان تيك، سافرون، اف في سوسه. هذوما معناها على الناسيونال. ابار الانترناسيونال اللي هما ديلتيك، فما زاد ايتون ما نعرفش كان تعرفوها، شركه كبيره برشا تخدم في توسكي دي سيركوي دو بويسونس اي تو. يقول القائل فاش عاونتني الميكاترونيك. لافونتاج نتاع الميكاترونيك تفهمك البروسيس، تفهم كل شيء، يعني تشوفوا سيستم من الشيرات الكل براتيكمون من السوفت حتى للهارد، دوكو تفهم بالكدا شنو قدامك. على هذاك بار اكزومبل انا كيف ما قلت لكم ما عنديش برشا من اللي تخرجت ودخلت نخدم تويك معناها نحكي مع لي كليون ديريكتومون، معناها عروفاتي ما همش مخليني التالي نفهم معناها في السيستم وكذا وكل شيء، معناها شافوا كونه فاهم كل شيء، جوست دي فورماسيون صغار ودخلت طول نحكي مع الكليون نفهم شنو هي مشاكله، شنو يحب يعمل اميليوراسيون اي تو. فوالا هذا هو اون بريف يعني. يعطيك الصحة رمزي. نحب نأكد على حاجة اللي قالها رمزي، اللي بالحق رمزي مازال يجي لليكول ونقابله في لي كومبيتيسيون وكل شيء ويحضروا معنا معناها في الروبوات وكل. جست فما حاجة صغيرة، سؤال ديما يسألوه لي اللي معناها اللي عاد الكونكور سنة، اسكو الميكاترونيك فيها خدمه والا ما فيهاش؟ يظهر لي ما خيرش من هكا. ذاك علاش قررنا باش نجيبوا لكم لي زونسيان اليوم، ولي زونسيان معناها ما همش فرد بروموسيون. نحكيو على خلود من 2015، نحكيو نادر 2019 ورمزي 2020. كانت تسالوهم على اصحابهم معناها اللي خرجوا معاهم فرد بروموسيون تقولوا لك اللي كلهم ديجا خدموا والكل معناها تنجموا تزيدوا تسالوا. البروموسيون تاعي بار اكزومبل في الكورونا راهي تخرجت، راهو اللي سوتونونس نتاعنا نحضروا فيهم وحدنا احنا ولي جوري، مالغري سا براتيكمون اصحابنا الكل لقاو خدم راه.
صحيح صعيبه شوي في البريود الاولى، من بعد لقينا راه سيرتو المده هذه تقريبا الكل لقاو. ديجا حتى البرونس ميكاترونيك ثم عباد قلبت انفورماتيك جمله معناها تخدم ديفلوبمون معناها ماهيش حاجه كمحصوره، تنجم انت تبدل البروفيل نتاعك كيما تحب انت، خاطر في الفورماسيون نتاعنا تقرا كل شيء تو معناها ماكش محدود بحاجه، ماكش محدود سبيسياليتي، دونك تنجم تبدل البروفيل نتاعك انفورماتيك ولا تبدل روبوتيك بور ولا تمشي ميكاترونيك، تنجم تمشي الكتريك، تنجم تمشي حتى ميكانيك. انا ديجا العام الاول خدمته بيرمون ميكانيك. فوالا نجموا نخدموا كل شيء براتيكمون. ديجا كنت حاب نحكي لكم على اكزومبل الجمعه هذه معناها قاعد نخدم في بروجي فيه ديفلوبمون ويب واوتوماتيزم، هذا ابار معناها الميكانيك. يعني يقول القائل جماعه ميكاترونيك كيفاش يفهموه معناها ديفلوبمون ويب وكل شيء، اون فيت ما فما شيء صعيب، راه جوست ان فوا فهمت البروسيس وشنو مطلوب منك الباقي الكل يجي وحده. راه وديفلوبمون ويب اللي جبته معناها مش نخدموا بحاجات ديمودي، حاجات قدم HTML CSS، نخدموا نوصلوا بالرياكت اذا كان تحب تعملوا طلع معناها حاجه جديده على الاخر. en 2015 جو كروا طلع ونخدموا بيه تويكا وجاونا باهي. وقاعدين معناها مش جوست نخدموا ديفلوبمون ويب الحاجه كل واحد نعملوا في سيت ويب نتاع فيسبوك ولا حاجه، لا ديفلوبمون ويب ابليكي للاندستري ديجا يكومونيكي مع اوتومات بروغرامابل. رمزي سيرفيس ويب. لا الو نسمع. اي تخدموا في ديفلوبمون ويب معناتها كوميونيكاسيون سيرفيس. فوالا ابليكي للاندستري ماهوش معناها اشهار ولا حاجه. فوالا اي بيان سور. يعني دي ميكاترونيسيان حتى اللي يخدموا معايا ماهمش بعاد برشا، بون فما شكون قاري في الانسان اما براتيكمون نفس الجو راهو. انا متخرجه من 2015 وما قعدت بطاله حتى نهار لي من نهار الاولاني ديريكت معناتها دخلت نخدم الاول في اللي عملت معاهم البي اف او. وانا الحقيقه من الاول جيتي با معناتها باسيوني اني نخدم في اون سوسيتي، حبيت اني انا جو لونس مون بروبر بروجي، ومن غاديكيه بديت بشويه بالعكس. ولاد لو بروموسيون تاعي الاولانيه بالكل نتاع الميكاترونيك فيهم شكون تقلق شويه من الاول، اما من بعد كيه بالعكس بقاو خدمهم والكلهم توي كيه بيان انستالي. فاش تقلقوا اللي من الاول الميكاترونيك ما كانتش اسي معروفه، دوكو كيما حكاو رمزي ونادر قبيله عملوا ادابتاسيون للي بروفيل نتاعهم على برونش من لي 4 بوينت دو باز اللي هما قراوهم. واحد خدم ميكانيك، الاخر خدم انفورماتيك، وصارت الادابتاسيون هذيك وقاو رواحهم. من بعد البروموسيون اللي من بعدنا ديريكت ما قعدوش فيهم معناتها ما فماش ناس اللي قعدت ما قعدش يخدم ولا بالعكس، الناس الكل خدمت. فما اللي خدم في تونس، فما اللي خدم لبرا، فما اللي شكون مشي للبورسوس ريشيرش اكاديميك معناتها باش يكمل الدكتوراه نتاعو اكاديميك، والا باش يكمل الدكتوراه نتاعو ما بين اون سوسيتي معناتها كيما عامله انا تويكيه الدكتوراه نتاعي اندستريال ابليكي في الستارت اب نتاعي، مني نخدم مني نقرا او ميم طون و ميم طون عندي سالاري اموري واضحه هكاكا. لي بروموسيون دو لي كارتاج الكل ما في باليش جماعه لي ميكاترونيك معناتها في الاخر عندنا معناتها تو نتاع بطاله كبير ولا حاجه، بالعكس. بربي جوست تفضل. سامحوني ما حبيت نعقب على كلامكم و جو دي بونجور à Ramzi, ça me fait plaisir de te rencontrer aujourd'hui. تعرف صدقوني وصلوا التلامذه يجيبوا في لي بي اف يجيبوا باللي 3 وال 4 و 5 سوجي، وبربي يا مدام انصحنا ياخذوا خير. هذايا انا صافي معناتها ملي توا تقريبا 3 ولا 4 سنين يجيبوا لي زيتوديون على ما ترضى، معناتها ليتوديون عادي يجيب لك 2 3 بي اف، وبربي انصحني وين نمشي اكثر. وجينيرالمون معناتها في سيغتان زونتربريز معروفين، مش نعمل انا لا بوبليسيتي واحده على الاخرى، يقول لها افيك بري امبوش، معناتها راهو داخل ستاج بي اف نتاعو كيف اللي كايني معناتها كيفاش يسميوها عنده اسم اللي يدخل معناتها كوم ان ابرونتي. كيفاش نادر؟ ابرونتيساج ستاج دابرونتيساج باش يدخل يخدم في اكزاكتومون هكا اللي كي يدخل بلو يعملوا له 6 شهور، هما يبروفيت من البي اف باش يعملوهم له 6 شهور باش اون فوا خذا البي اف نتاعو إلي اوبيراسيونيل بالنسبه لهم.
اي وديجا في الدومين نتاع حتى الميكاترونيك، في الدومين نتاع الكاليتي والدومين نتاع كاليتي مثلا في لي برودوي الكترونيك يطلبوا جماعه الميكاترونيك خاطرهم يفهموا السيستم ويفهموا لي بيزوان اللي عندك في الكارت الكترونيك والميثود دو تيست زاد باش ينجم يحكم على الكاليتي نتاع البرودوي اسكو هي بون ولا موفيز ولا يعمل ديزاكسيون معناها حتى في لي دومين اندستريال معناتها الاندستري شويه معناتها ننتجريو بالكدا. جوست قعدوا لي دو كيستيون ديما يسالوهم لي ماذا بين نجاوب عليهم زاد اللي هما الكيستيون الاول فما بويسك برشا معناها يمشيو يسالوا عليها ليني كارتاج شنو حكايتها شنو باهي فيها شنو خايب برشا يقولوا لهم كونه ليني كارتاج عندها لوكال خايب ومقسومه انكس وبرانسيبال اي تو بون اجابه بسيطه معناها ما فما حتى واحد معناها كي مش يقرا في ايكول بعد ما يكمل منها مش يعطيو بيت فيها ولا ما نعرفش انا اونتربريز ولا حكايه يعني مش تكمل 3 سنين نتاعك وتمشي على روحك. المهم معناها في الليكول ماهوش البنيه، المهم شنو مش تعمل فيها وشكون مش تخلط غاديكا وشكون مش يقريك وشنو مش تخرج معناها منها ليكول هذيك. على هذاك معناها ما تركزوش معاها الحكايه هذيك حتى ترفع ما عندها وين توصل الناس الكل مش تقرا في كلاسات ومن بعد كي تخرج ولا بعد كي تخرج من البنيه هذيك تولي اعز بنيه. انا مثلا انا كي نمشي للينيت ما نرتاحش كيما نرتاح فك القاعده بحذا البيفيت قدام ليني في ليني كارتاج خالتي مسعود فوالا خالتي مسعوده والجو دونك تهضر لك من بعد اعز بنيه واحلى وقت. حاجه اخرى ديما يسالوا عليها يقولوا لي ليني كارتاج عندها اداره خايبه يعني يقولوا بروفيت ما يقفوش مع لي زيتوديون ظهر لي اعز اكزومبل تويك معنا مدام ايمان ومدام هدام العشرة نتاع الصباح تويك ظهر لي هذا اعز اكزومبل معناها باش يظهروا avec plaisir ça sera toujours avec fierté ça sera toujours ان شاء الله ربي يخلي لنا كان الصحه والعافيه مادام الصحه موجوده مادامنا هنا موجودين معكم. امين امين. كيف ما قلت خلود نوري الصباح زاد جا معانا حتى الاولاد لي زونسيان معناها هاكم تشوفوا فيها معناها اللي دار حتى معناها في الفيسبوك تشوفوا دي فيديو كذا باش يفسروا لكم اكثر معناها هذا كان يظهر حاجه راهو فما اداره قاعده تحب تعاون قد ما تنجم عم برسمي تعمل فما حاجات مزيانين على الاخر صاروا العام اللي فات وقتها تعمل الاداره ولي زونسيون لي بروفيسور وديجا تشوف فيه في لي ريزو سوسيو ديجا ظاهر معناها حتى مدام ايمان ومدام اي حاجه اي مدام فاتن اي حاجه كنا نحن معناتها ما نسالوا عليها ولا ما نجموش نجاوبوا عليها بالنسبه للجماعه اللي يجيو اورينتاسيون نعطيهم ليميل ويجاوبوهم هما وسي افيك بليزير بالنسبه لهم. بالرسمي ديجا بون عندي فازه حلوه على الاخر صارت لي العام اللي فات وقتها بي اف او خرجنا وقتها كل واحد مشى لونتربريز وقتها جات الكورونا مالغري سا معناها وقت اللي جات الكورونا وشدينا ديرنا وقتها الاداره بعثت لنا كل واحد معناها ميل ويسالوا علينا كل واحد معناها اش عامل اسكو مازال في ستاج ما خلاوش يروح كذا بالرسمي حاجه حلوه على الاخر هذيك كونه فما اداره مازال تسال عليك مالغري اللي انت نورمالمون في الدرج الاخر وخرجت على روحك يتلهاو باللي يصغر منك يعني بالرسمي يعطيهم الصحه ولا بربي كان نجم نضيف نقطه بارابور للاداره سي فريمون معناتها انا مش على خاطر توا انا معناتها جابارتيان او كور انسينيون لكن je suis un membre à l'école qui est assez proche de l'administration à la خاطر بلاش l'administration ما نجموش نخدموا. Et je veux rendre hommage à l'administration. خاطر انا نقول لكم حاجات ممكن انتوما دو بوين دو فيو معناتها يبدا étudiant يبدا يغزر معناتها ك خاطر فما 3 مايون هما في ليتابليسمون كيفاش يخدم فما اداره وفما لو ستاف معناتها انسينيون وفما لي زيتوديون وهذوما الكلهم الثلاثه كان ما همش الثلاثه موجودين سيكو ليتابليسمون ما ينجمش يكون اكيليبري. والحاجه الاخرى رانا احنا والاداره في خدمه لي زيتوديون وما هيش معناتها ونقولوها بكل شرف احنا في خدمه لي زيتوديون لكن ما يخفاش عليكم وانه فما حاجات خارجه على نطاق المعهد وعلى نطاق الجامعه. الظرف التوا اللي تمر به البلاد وانه صحيح راهو احنا نورمالمون حقنا نخدموا باداره ما اكبر اما صدقوا
الشارج كبيره ياسر على الاداره، معناتها نورمالمون حقنا عندنا اكثر عباد، لكن العباد الموجودين كلهم يلفون بوكو ديفور باش يواجهوا الضغط والكونتيتي نتاع الخدمه اللي موجوده. ما عندكم حتى ادنى فكره على الكونتيتي نتاع الخدمه اللي موجوده، المراسلات نتاع كل يوم، الفاكسوات نتاع كل يوم، لي سوسي دي ستوديون نتاع كل يوم، النظافه نتاع كل يوم، السيكوريتي نتاع كل يوم، على خاطر فما حاجات في الباك اوفيس اللي تيجون ما يفطنش بها. معناتها باش انت تدخل وتخرج وتقول لي تقعد قدام القهوه وتحس روحك اليز، راهو فما سيكوريتي من تالي، راهو فما معناتها كل يوم فما ان سوسي بارابور شنو صار وشنو ما صارش، لانسيدون لو موندغ انسيدون il doit être traité. مادام احنا هذه فقط بها وقت اللي نظمنا اني كارتاج روبوت وسيتي ان غران ايفينمون، نقولوا لهم التاش هذيك شكون يعمل فيها، تلقى واحد بركه يعمل في قداش من تاش، لين دي ستوديون تتلانجيت مع جماعه الاداره باش نعاونوا نحن وباش معناتها تخلط الكومبيتيسيون، سينو ما تخلطش، خاطر بالحق ليفيكتيف نتاع الادمينستراسيون في ليني كارتاج ياسر ناقص، وعاملين وقتها ايفور غير عادي. مثلا نسميهم احنا سميناهم وقتها مهندسين النظافه، خالتي مسعوده والبنات اللي معاها وصلوا يخدموا معنا بالاحد، وهي بالاحد ما تخدمش، تجيك في الويكاند للي شيء ان على خاطر عامله جو مع كل لي ستوديون هذيك وشيخه، وبيان سور احنا وصلنا معناتها عباره اون فامي في ليكول، خدمت معانا هي والبنات اللي معاها دو ويكاند سكسيسيف باش معناتها لي ستوديون يرجعوا من بعد من الفاكونس يلقاو الطواول في بلاصتهم وليكول نظيفه وكل الحكايات هذيك الكل. ما نحكيش على السيرفيس فينانسيير اللي هاو مشيها وجاي على لي دوفي وهي مسكنا وحده بركه مادام مفيده معني وحده بركه. وقتها كان سي سفيان بون طو ما نعرفش الكاتبه العامه شكوني غافي، ولكن وقتها كان سي سفيان ما يخلينيش حتى نباتوا في الليكول نحضروا فيها والولاد يحضروا في الكومبيتيسيون في برشا حاجات، يجي معانا في الليل يقعد معنا حتى بعد نصف الليل، هو الراجل يدور ناقصين شي حاجه تحب شي حاجه، وهي نورمالمون خدمه نتاع معناتها اون ديزين تلقاه وحده الراجل هو مشيها وجاي، معناتها فريمون انا بالنسبه لي عشت معاهم دي مومون ياسر محليها على ذاك ليكول. حتى كان فما دي ديفو الدنيا الكل فيها دي ديفو، فما دي ديفو نتاع اللوكال، فما دي ديفو كما نقولوا الاداره ساعات تعمل لك حاجه اون غوتار والا تطيح حاجه ما تنساهاش، وقت اللي انت تجي باش تعمل حاجه كبيره وتلقى الناس الكل معاك بهذيك الطريقه ذيك لي موا الكل تتنسي ويقعد كان السوفونير الباهيه وتقعد كان اللي العباد تحاول تعمل في لو ماكسيموم، ما تنجم كان تشكرهم في الاخر. انا يعطيك الصحه خلود بور لو تيموانياج، انا ما نجم كان معناتها نقول راهو كان نحبوا نحسنوا من رواحنا احنا نعملوا على الجيل اللي طالع، باش انه شفت انت اللي انت تسميهم دي ديفو سي نورمال، وما احنا قاعدين نحاولوا باش نحسنوا بلادنا، احنا هذا يلزمنا نكونوا مسؤولين. معناتها العبد كي يلقى الحاجه يجي نجم انا نقول لهم ديما تكلموا راهو رانا نحاولوا نحسنوا يا خويا. انتوما الجيل الجديد علاش نقول راهو احنا يلزمنا نخرجوا عباد ما خير منا، على خاطر انتوما هما اللي مش تزيدوا تحسنوا. ممكن النقايص اللي احنا ما خلطناش عليهم ولا الاداره ما خلطتش عليهم، وراهي الاداره راهي تخدم تحت ضغط نتاع احنا عندنا تويتر مانيش وحدنا نخدموا وي مدام اللي هي تحت الوزاره. معناتها راهو كانت تتصوروا اللي ليكول هي وحدها ساعات تقصر، راهو ليكول هذوكم هما تخدم تخلق. نجم نقول لكم وين جون تيمواني نخلقوا من الضعف. هو انا نعرف مدام بالحق نعرف وريتها الحاجات هذه ريتها على عينيا، ماني عشتها معاكم كاريمون في قداش من سيتوياسيون، دونك نعرف تعب ونعرف اللي فما دي بروف بالحق يضحيوا بوقتهم في ديارهم باش ينجم ولا تنجم تكون بريزونت في ليكول. دونك ما نجم كان نشكركم على البوان اللي بديتوا بها، كونه الجيل الجديد هو اللي يلزم معناها يقدم باش ينجم يتعلم حاجه جديده. راهو يعني ما تتصوروش معناها حتى كان ما جيتوش ليني كارتاج معناها اللي كولات اخرين ما تصوروش فما شكون باش يجيكم يحط لكم ستيلو في يديكم ويبدا يددش بكم ويقري فيكم بالسياسه. يلزم فما اوتو فورماسيون تتعلموا معناها تقدموا وحدكم تشوفوا معناها لي دومين شنو تنجموا تخدموا في الفيوتور، معناها شنو الحاجات المطلوبين. هذوما حاجات لازمكم انتم تعملوهم، ما تستناوش كون واحد يجي يبدا يسيس فيكم بالسياسه وكذا وكل شيء. راه هذا كيف ما قلت لك مش كان في ليني كارتاج في اي ايكول دانجينيور. شيء هذا الحق شفته معناها في لي كلوب دو روبوتيك كنت نفرمي سورتو في الاردوينو سوليد وركس. عندي ديما كيستيون ديما نسالوا من الاول شنو تعرفوا على الروبوتيك، سورتو معناها كان اللي يجيو من الاول عام البريمير تسال يقول لك ما نعرف شيء.
الذي صلوا عني بيه ما خرجتوش في صور متحركه في ناسيونال جيوغرافيك حكايتك معناها عمركم ما شفتوا حتى سيستم معناها باسيف على الاخر يعني الناس كيف هكاك باش تردهم اكتيف ويخدموا يبرشوا بالرسمي تعب على الاخر هاي الحكايه دونك حاولوا تكونوا معناها اكتيف وتتعلموا اكثر باش تنجموا تستفادوا اكثر ما يمكن معناها. Très bien dit, Ramzi. Merci tout le monde, يعطيكم الصحة. Vraiment la discussion معناتها très intéressante. تبارك الله معناتها بريسك انتم كل فهاد بروموسيون نحكي على رمزي ونادر وخلود معناتها قراب بعضكم الكل وخيان نادر هو اللي قراني روبوتيك. سينو vas-y madame Imen كنت حاب تعطي كلمة. Oui, je voulais partager, je ne sais pas si... Oui, قاعدين نراو. C'est une photo qui parle d'elle-même en fait. Voilà, ça témoigne de toute l'ambiance familiale qu'il y a à l'Uni Carthage entre les étudiants, les enseignants, la direction. Donc déjà, merci à vous qui avez organisé toute cette. Merci à vous, madame, l'encadrement. Voilà, en tout cas, qui m'a قالت هدى, on est au service des étudiants et Huma, ils nous le rendent bien. Et donc, en tout cas, bravo pour tout. Voilà, ça nous fait plaisir aussi de voir tous les anciens. Ramzi, Neder, Khouloud. Merci, madame. Nous sommes très honorés. Voilà. مدام كنت حاب زاد تحكي لي على الفروم مع مجي Exactement. Et donc déjà ça c'est la photo en fait du forum de la dernière édition. Oui, on est en train on a commencé des workshops de préparation au forum d'entreprise de l'Uni Carthage de 2021. Donc c'est prévu en octobre 2021. Donc, on est en train de travailler sur la thématique, le programme. Déjà, on a envoyé aussi au siège de l'UTICA pour éventuellement garder le même espace. A priori, le sujet, ça va être autour de l'agritech et l'écotech. C'était important aussi de définir un sujet en même temps d'actualité, mais aussi un sujet qui touche les 3 départements. Donc que ça soit pas essentiel focalisé sur un seul département et une seule spécialité. Donc l'écotech et l'agritech, donc ça touche les 3 départements industriels, électriques et informatiques. Déjà on a lancé un appel à candidature pour les étudiants qui veulent intervenir dans l'organisation. Donc ils seront contactés d'ici quelques jours justement pour commencer la coordination et la mise en place de tout le programme. Voilà. Merci madame, merci infiniment. Surtout madame Imen ودي قعدت معنا من 10 لتوا بالحق. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة. مرحبا. عايشكم وكما قالت مدام ميمين معناتها باش تعرفوا حتى في الفوروم الاورغانيزاسيون والكل دخلونا معاهم في الاورغانيزاسيون في ليبول الكل. ان شاء الله كونوا معناتها عطينا ايدي هكا على السبيساليتي الكل ان شاء الله حتى نعرف تو الريزولتا ما زلت بعيده شويه زون 29 مي كوميم واحد ياخذ فكره هكايا شويه حتى كي بعد ياخذ ريزولتا يعرف روحه بالضبط حسب لو رون نتاعو شنو هي لي شوا حسب يسمع توا لي زافي نتاع لي انفيتي الكل لي زيدي وان شاء الله معناتها بون كوراج في لورينتاسيون. ميرسي انفينيمون زيد مره اخرى خلود نادر رمزي مدام هدى مدام ايمان واللي بارتيسيبون الكل يعطيكم الصحه وان شاء الله في لي زيفينمون اخرين وكا عندكم كلمه معناها جو فو ليس لا بارول.
ميرسي بوكو. جوست التصويره راهو تعملت في 2019 ما تخافوش في ليكول نلبسوا بافيت وبعدها على بعضنا. ميرسي يعطيكم الصحة. انا نقول لكم بون ويكاند، واللي باش يمشي لليني كارتاج مرحبا بيه، ما ينجم تاني يخش في الحال. اكيد. ومدام هدى معناتها سيتي ان بليزير اني انا نعاود نحكي معاك مره اخرى. مدام ايمان كيف بون انا قريت عندكم الاثنين وسيتي ان بليزير. C'était سلام. Merci pour l'invitation, merci encore, merci aux anciens, ça fait vraiment une fierté, ça fait plaisir de vous retrouver. Merci pour l'invitation, merci Imen pour tout ce que tu fais pour l'école. Merci aux étudiants pour tout ce qu'ils font pour l'école et j'espère نتلاقاو في الخير وإن شاء الله surtout صحتنا لاباس وأهلنا لاباس وتونس لاباس. Merci madame. Très bien soir de vous. À tous.